of Jesus. Whilst we are still in the presence of God, ladies and gentlemen, let me welcome the man of God whom God has raised these days. Let us welcome the man of God, the apostle, the prophet, the evangelist, the teacher of the word of God. And he is also the teacher, the principal. Let us welcome Pastor Mvinjelwa from Assemblies of God, Umtata. Uyahalalela, uyahalalela, Jesu mama, uyahalalela, Hallelujah. Hallelujah. Amen. Can you shout hallelujah? Hallelujah. Let us take this wonderful time to greet everybody here present tonight in the wonderful name of the Lord Jesus Christ. Amen. We are greeting Umamu Tsunami, all the pastors here present, bo baba, bo mama, youth. I greet you all in Jesus' name. Amen. It's very exciting for us to be here at this point in time. It is the first time ukuba sibe la. But we thank God ukuthi iGod's Army uNkulunkulu uyilethe kule ndawo. Bathandekayo, iGod's Army, it needs all of us, our support. I was counting ukuthi zingaphi amathende akhona who are still carrying the torch of the gospel in South Africa, who are making an impact. Usathane athuthumele. I couldn't count more than three of people who are raised by God in this generation to touch the lives of our people. Kukhona into ethi ibali lokuthi iCoke yaziwa ngabantu, about half of the population of the whole world knows about Coke, but they don't know about Jesus. We still have a responsibility to make it a point that people know, because he's so important uYesu kuneCoke. Amen. Everybody osebenzayo kunemali ethathwa kuye ekuthiwa ngu-pay as you earn. La mali le tax, it goes to the government and lonke lezi zinto ngathi sitholakala free, asitholakali free, sitholakala ngemali yakho edonswayo. For instance, i-condoms are scattered all over the country. Abantu bathi basithatha free, but condoms are not free, are very expensive. Wonke umuntu ophangelayo uyazibhatalela ii-condoms. Everybody, noba ungumzalwana, ubuzwa imali yakho iya kwi-condoms. When the government i-appreciate ukuthi abantu abatsha nawo basebenzisa ii-condoms, yazi into okokuba as the i-level of sin inyuka, i-level of i-tax yakho is also growing up. But when you continue to support the gospel, you are being wealthy, because iyehla i-tax yakho ngoba inyuswa ngabantu abangamazi uThixo. So we have a reason to support the gospel. Uba asiyisupport, iyenyuka imali ezothathwa kuthi ama-condoms. Eyam ke ndiyayilandela. Asifunde incwadi ka we are reading the book of Matthew, chapter 24, verse number 37 to 39, and also Genesis chapter 6, verse number 14. Read it for me. 24, Matthew 24, 37, verse 37 to verse 39, Genesis chapter 6, verse number 14. Matthew chapter 24, verse 37. Verse 37. Ngokuba njengasemihleni kaNowa kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Verse 38. Ngokuba njengasezinsukwini lezo ezandulela uzamcolo, babedla, bephuza, beganwa, bendiswa, kwaze kwafika usuku uNoah angena ngalo emkhunjini. Verse 39. Abazanga kwaze kwafika uzamcolo wabakhukhula bonke. Kuyakuba njalo ukufika kwendodana yomuntu. Yes, chapter 6, verse number 14. Genesis chapter 6 verse 14. Yakha umkhumbi ngemithi yegofere, wenze amakamelo emkhunjini, uhuqe ngaphakathi nangaphandle ngekolitayi. Asikhuleke. Kwahlalwa phansi, kwahlelwa khona, kwagqitshwa khona ngempilo yami. Kwahlalwa phansi, wagqitywa khona, wagqitywa. Jesus. Kwahlalwa phansi, wahlelwa, wagqitywa khona, wagqitywa, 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 kwahlalwa phansi, wahlelwa, wagqitywa khona, wagqitywa. Nkosi yami. Baba wethu namandla onke, sibonga izwi lakho eliphilayo. Baba wethu ongcwele, awungeke ulithume lingawenzi umsebenzi. Alinawubuyela kuwe lingayiphathanga itarget. Ah, Nkosi. Hallelujah, hallelujah. Ngaphandle kwalo akukho nto ikhona. Zonke into esizibonayo zabakho ngoba izwi lakho likhona. Imeko iyatshintsha xa kukhulunywa izwi lakho, ngoba linamandla izwi lakho. Kwabanxaniweyo lingamanzi, kwabalambileyo lisisinkwa, kwabamadolo aweak lingamandla, kwabanezandla ezinedumbe liyomeleza izwi lakho. Lifika kuvaliwe, livule izwi lakho na. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ah! Oh yes. Lathethwa, into zajika, ngoba xa lithethwa into ziyajika, ziyaguquka. Lizawuthethwa kusihlwa, abagulayo bazophila, abana ababoshwe ngamadimoni azophuma, ngoba izwi lakho, izwi lakho. Father, we bless you. We thank you for your mind that you're going to speak your word to us tonight, and we are bound to be transformed by your word. Heavenly Father, we thank you for the anointing that is here, an anointing upon your word. We give you glory and honor, for you deserve the best. In the name of Jesus. Thank you, Lord. We bless you. Kwagqitywa khona, kwagqitywa, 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 kwahlalwa phantsi, kwahlelwa, kwagqitywa khona, kwagqitywa, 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 kwagqitywa impilo yami, kwagqitywa, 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 kwagqitywa impilo yami, kwagqitywa, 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 kwagqitywa impilo yami, kwagqitywa, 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 kwagqitywa impilo yami, kwagqitywa, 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 kwagqitywa. Amazulu agqiba ngempilo yami, wagqiba ubaba ngempilo yami, wagqiba. Ah, Nkosi. Gqitywa, kwagqitywa. Ayihlale phansi, ayihlale phansi impilo yami. Kwagqitywa, kwagqitywa, kwagqitywa. Kwagqitywa, kwagqitywa. Kwagqitywa, kwagqitywa, kwagqitywa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kwagqitshwa, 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 kwagqitshwa. Gqitshwa. Ah, Nkosi yami. We don't need to fear anything. We don't need to fear devil and his companies. Because you are a finished product yourself. You just need to smile. Xa ungena endlini, you smile. But why you smile? Uthi, "Bantwana bami, it is finished. Le nto endikuyo, it is finished." Noba ungathi ukhona ama-problems, kodwa kwagqitshwa. That you're gonna be a child of God, that you're gonna be a prophet of God, you're going to be a man of God, you're going to be a woman of God, you are going to be. Oh yes. Ay, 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 ay. Ah, Nkosi yami. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Wagqiba ngempilo yami, kwagqitywa ngempilo yami. Haleluya, haleluya. Ayihlale phansi, ayihlale phansi, ayihlale phansi, ayihlale phansi, ayihlale phansi. Ah, Nkosi. Yes, there are times that you need just to sit and bask at the presence of God. And you simply tell him how much you love him. No matter what comes on your way. If there are times when you can stand before God, it is when the going is getting tough. Where you have to stand up and shout at your circumstances and tell whoever that what I am is not an accident, but it has been programmed and planned that le nto indim shall conquer, it shall succeed. I will be what God says I will be. Here, hlobo zam, brief ndiniyeke for tonight, ndonibona ngomso. The Bible says kuya, "As in the times of Noah, it shall be." Before the Son of Man comes back. Kodwa ngifuna sibambe ukuthi few things, kwakunjani, kunjani ngoku. After that sibambe le ndaba yokuthi wena ke Noah, what should you do? Wena man of God and a woman of God, in such times as these, what should you do? Uyabhala lo mbhali kaGenesis uthi ke wena Noah, because you have received favor from God, make yourself an ark of a gopher material. Tonight I want to speak about this gopher material. Ngifuna ukukhuluma khuluma ngegofa material. Ngifuna ukukhuluma ngomuthi wegofere, yabona, wegofere, a gopher tree material. Wena wakhiwe ngegopher tree material. He said, uthi lo mbhali ke wena Noah, make yourself. Nobody is gonna make it for you. Uyabona mntanam, it's not your pastor who's gonna make it for you. It is not your bishop. It is not your church that is gonna make it for you. Make yourself. Liyaphela isikhathi soba insindiso yakho ixhomekeke kwabanye abantu. Liyedlula ixesha loba ukhonza uNkulunkulu ngoba ekhonzwa ngumzala wakho. We are reaching times apho kufuneka make yourself. Uma uphuma lapha ekhaya, uphuma kubanda, bathi uyaphi kubanda kanje, uthi I'm making myself. Hallelujah, I'm making myself. Times are over ukukhonza uNkulunkulu ngezishomi zakho. Friends or no friends, God is real to your life. Make yourself. And tonight ngizoshumayela kubantu abaready to make themselves. Hayi bo, hallelujah, to make themselves. Who are ready to say, this time I'm one of those people who are going to make himself ready by building ubomi bam ngegofa material. When the Bible speaks about the times of Noah, I want to be brief. Xoleleni, ndikhulula ibhlukhwe, anginibhatyi ngoku. I want to be brief. Agqitywa khona, wagqitywa khona, wagqitywa, kwagqitywa. Hallelujah. Make yourself. Uba ufuna ukuphuma kwesizukulwana esigoso, make yourself. If you want to be a vessel of honor, you want to be used by God, make yourself of the material of a gopher. A gopher. This time, ethethwa ngayo lapha, There are seven characteristics of the time of Noah. Kuthiwa number 1, isikhathi sikaNoah, it was a generation of spiritual decline. Kwakungena abantu abafuna uThixo. Not that the churches were not there, but inside the churches abantu babedlala icawa. They were making a house of God a den of lions. There were spiritual criminals in the house of God. And laba bantu babenesimo sokukhonza but without the fear of God. I am bleeding in our times. If you can have young people who are cold about their God, ngexesha lama-idols, ngexesha lokurevivwa kwama-religions angasho lutho, time of moral of spiritual decline, when people go to church bangamna experience of walking with God. Let me tell you, angiwalapha phela mina, sihlasigoduka madoda. We don't depend ukuthi uzonginikani. Mase ngishumayela ivangeli, angikhathali noma nginikanga lutho, because I know my God is a provider. What I want to tell you, leli sikhathi esikuso isikhathi sabantu abangathi bahamba noThixo kodwa sebamshiya. Hey Jesus. My heart bleeds sometimes when I read incwadi kaLuka, when the Bible say bahamba baya ku-feast in Jerusalem, and when they finished the feast, when the feast was over, lithi iBhayibhile uMaria noJoseph babuyele emuva, bahamba a journey of 2 or 3 days bengaboni ukuthi akasakho, behambe naye for 12 years, ngoba lithi iBhayibhile every year they were going up to Jerusalem for a feast. Now they went with Jesus for 12 years, and after 12 years they could not discern ukuthi uJesu akasakho manje, sekuhanjwa nge-experience. Oh Jesus, my God, hallelujah. It tells us ukuthi after 12 years uhamba naye, after 20 years uhamba naye, check uba in the present day to day life usekhona na. Oh Jesus. A time of spiritual decline where people go to church bangafuni Thixo, bafuna amaposition amasonto. I don't care. Sit down neposition yakho. I want Jesus. Lento le yokuthi uNkulunkulu akakhonzwa ngama titles, but you serve God ngefunction. You do something for God ngenxa kaNkulunkulu okuwe. You don't depend ukuthi uneyiphi title endlele. Uma iGod's army lapha izoconnecta ebomini bakho so that you can become spiritual activist. Spiritual activist, because sizo imvuselelo is all about reviving you to go back where you are supposed to. Uyofika endaweni yokuma. Apho uthi xa ume noThixo, uthi xa simi ngakuwe akho mntu ungamelana nathi. Uthi there's no weapon that can shoot against me and prosper. Walking with God, walking with God. If there's something that, bantwana bam, nani bomama, nani bobaba, that this generation has to aspire is to walk with God. Yayilixesha lokwehla emoyeni lapho abantu bamimika, they mimic, they imitate izinto zikaNkulunkulu bengena experience zazo, where you can find people sometimes dancing in the Lord, kanti badansa bengena experience. Yi-dance nje emotional, ayina spiritual connotation, where people can sing songs that they mean nothing to their lives. And spiritual revival izophakamisa wena, izophakamisa. Ithi umuntu okholwayo uba separated, uba sanctified, uba set aside. There are things that he does not do because ugadwe into engaphakathi emoyeni wakhe. There's nothing said like somebody who has into yokuba awatshwe externally, abe ne-external guards, angabi nento emgada ngaphakathi. Le nto ethi usemsebenzini wethu osindisiweyo ithi you don't speak like that, you don't walk like that, you don't say such things. Kukhona into etsho ngaphakathi. Yayilixesha lapho abantu bangasamzwa uNkulunkulu, lapho uNkulunkulu engasalifikeli ibandla lakhe, lapho uNkulunkulu kungasenamprofethi in the church, lapho engasekho umuntu othi that says the Lord. Sebebuza abantu ba whose Lord is that? Njengoba siphila kwixesha le-African religion apho kuvuswa abadala, izinyanya, it is the time on the other side when God is raising up the standard of the church to challenge whatever the devil is parading. It was such time. It was such time. A time of mask where people pretended. They lived in pretense as if it is all well. Benza imikhuba, besenza imikhuba bephakathi, belahleke njengekhoyini, ngoba ikhoyini ilahleka phansi kwepulpit, ilahleke phansi kwesitulo, ilahleke phansi kwebhedi, kwakule ndlu kuyo. They were lost like a coin. They were no more lost like prodigal son obelahleke phakathi. Yabona xa uNkulunkulu engekho kudlalwa isondo, bajona lapha, bamithisana esondweni, bawukwenza i-abortion, ebaleka nesisu sendoda enkulu, ebaleka nesisu sikamkhokheli wabatsha. Uma sekubolile, kubolile, kubolile, sethi lukhuzayo ibe nguyena kuthiwa makajongwe, mark him, makajongwe lo ukhuzayo, ibe nguyena ungafuna olukhuzayo, befuna lesa fair othi at least one, at least two, at least one. Xa kufika umuntu okhuzayo athi the Lord is saying you can live without. A time of spiritual decline. It was, mandiziyeke ezi characteristics, ndithethe ngale gofa. Why God a chooser ethi make yourself an ark of a gopher material? Kukhona izinto ezifumaneka kule gofa material ongathi xa ungazisebenzisa, you become a beacon of hope in this sinking world. One, a gopher tree is incorruptible, ayiboli. Uma into, why God selected a material? Because when God is gonna make his thing ngobomi bakho, he chooses the material. Awakhi ubomi bakho nangantoni na. Ayikho into elula njengokwakha isheke. Niyayazi isheke, umkhukhu, ah ligali. Do you know gali? Ibobosi lento le yakhiwa ngamazinki namatayara. You know that thing? You just take one day to build that thing. Awusebenzi, you don't work hard, you don't sweat, you don't perspire, because wakha ibobosi. Now if you're going to build that thing, you choose imaterial ephume kwezinye izindlu xa bezidilizwa. That's why your first house ibobosi inetha in the first day uyakhile, ngoba noma ingathi intsha kodwa indala, yakhiwe ngematerial ehluleke kwezinye izindlu, yathi mayichithwa wayithatha wena wazokwakha indlu yakho. Akwakhiwa njalo xa usakhela uNkulunkulu. Xa usakhela uNkulunkulu, God chooses material. Hayi, haleluya! Suka ngapha in Cape, ndakhiwa ngematerial echuzwe uNkulunkulu. Yiyo lento andithengi. I beg nobody, I fear nobody, I fear no Satan, I fear no devil worshipper, ngenxa yematerial endakhiwe ngayo. This material does not decay, it is incorruptible. Uthatha intombi yakhiwe ngale material, uyoyibeka e-university, ifike iyodwa pha, ifike ingaboli. Beboli lo lecturers around you, kodwa ingaboli ngenxa yematerial. Le material endithetha ngayo ayifunyanwa kwipolitics, ayifunyanwa kwireligion, ifunyanwa kuKristu. Apho if any man is in Christ, he's a new creation. Wakhiwa ngegofa material. Kuthi ubona udade wabo ngapha, kubona omdala kunaye ngapha, kodwa le ntombazane ishiyeke ingaboli. Yintoni intombazane? Wena bezala kangaka ungazali nje wena, why? I am a gofa material mate. It doesn't matter noma ungafika umfana nje athi kancinci nje, fika umfana lapha kwathi kancinci, uthi awuzuva nentwana ngenxa ba ndiyigofa material. Noba awunamali ukuthemta ngemali, noba uhamba ngemoto yodidi oluphezulu, xa efika kuwe ungena unesenti, kodwa uduri mani ngenxa yematerial wakhiwe ngayo. Haleluya! You are expensive. Wow, haleluya! Don't compromise the standard. Oh, Jesus. Udura ungenanto, udura ungenanto ngoba unoThixo wena. Udura ungenamali wena, udura ungenamuzi wena, udura ungenamoto wena, uyadura. Hallelujah. Go expensive. Leyenza budure. This is not the suit that you put on to you. Leyenza budure. It's not the type of an attire you put on to your life. Leyenza budure. It's not the car that you are driving. Leyenza budure. It's not the house you are staying in. But noba uphume ebobosini, kodwa wena you are very expensive. You are a gopher material. You don't decay. Thank you, Jesus. Oh yes. Yes, Jesus. Oh yes. Thank you, Jesus. Walk tall. UseJoburg. Phakathi in the center CBD. YaseJoburg. Don't walk like a shame. Uhamba komuntu ohluphekile. How does you become uhlupheka unothixo omngaka? When you walk there, walk, man, ube ne walks, man. Uyabona ke, mina nginazo no walks, yabona. Yabona ke. Bathi akasasithandi kodwa akananto. Uthi ya, ucinga uba ndinanto kodwa ndinento, ndakhiwe ngegopher material. I am the gopher material. I am a gopher. I don't have moral decays. Gopher material is incorruptible. It's incorruptible. It's incorruptible. Xelela umuntu uthi uzandithatha kancane namhlanje, but next time uzothi ufuna i-cellphone yami ungayifumani, kuthiwe talk to secretary, ubhizi lo mntu uthetha naye. Igopher material. Hayi, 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 hayi. Ndithetha nomuntu namhlanje uyahlabelela, arhaxalaze kube nzima, kodwa ufuna uba yi-artist. Ndithi mna bangahleka, bakuhleke namhlanje, kodwa imaterial wakhiwe ngayo, amazinyo asazoba zinyanda ngenye imini kubantu ebekade bekuhleka. Basheshe bahleka ngenxa yematerial wakhiwe ngayo. You are incorruptible. Nobody can discourage you. You are unstoppable. Umfundisi wakho ngegopher, man, umfundisi wakho ngegopher, akhokhela ibandla lakho ngegopher. Akathengi buso bamuntu, akancwasanga isubsidy, imali yenkamnkam ayifumanayo ngenxa babacenga aba bantu engabaxelela iqiniso, ngoba wakhiwe ngegopher material. Uthetha into esho inhliziyo kaNkulunkulu, haleluya, ngoba uincorruptible. Oh, You cannot bribe a man of God. You cannot. It's unbribable, a man of God. Yakhiwe ngegopher, incorruptible. Kuthiwa igopher material ine-durability. Gopher material ine-durability. Eligama lithi durability livela ku-duration, ihlala ixesha elide. Uyabona, sifuna ukukhiqiza emvuselelweni intombi ezisindiswa kwi-God's Army apha, nakulo nyaka uzayo zisasindisiwe, 2015 zisasindisiwe, 2020 zisa yi-durability. You don't become safe for one week. When the tent ihamba, ushiye kubuyela kwinto zakho wena. You don't do that. I-durability, kuthiwa this tree, gopher material, it can live between 200 years to 260. The more this tree grows, the more it becomes matured. Devil is a liar. Mamu NJ, abantu ebebecinga uba iGod's Army yaphela, ndizo-announce eJoburg ukuthi tsunami, ngenxa ye-durability. Ayizange yakhelwe phezu kwa-NJ, ayizange yakhelwe phezu kwakhe, wayakha ngegopher material. Zonke iimembers zayo zakhiwe ngegopher material. Iyaphumelela, iyaqhubeka. Hallelujah. Jesus. It doesn't matter ukuthi ngubani ohambayo. It doesn't matter kubashumayela ukuthi ngubani ongasazi ukushumayela kuyo, kodwa izoshiyeka nge-durability, izoqhuba nge-durability. Ayiyonto yamntu lena, yinto kaThixo, iyaqhubeka. Amadimoni akhawuleza avuya, akhawuleza acelebrate, arejoice, athi, "Now that NJ ehambile, it is over." It is not over until God says it. It is not over, it is not over. Oh, Jesus. It is durable, it is durable. Yebo. Iyaqhubeka. Jesus. Yakhiwe ngejofa material. Hallelujah. My God, iyoqhubeka noba sesingasekho. Ayiqhutshwa sithi, iqhutshwa ngumnikazi wayo. Ayimanga ngomvinjelo, ayimanga ngomahlaba, ayimanga ngomsiza, ime ngoThixo. Iyahamba lento. Yakhiwe ngegofa material, ine-durability, ine-durability. Usathane is a liar. Kwasho omnye umfo lapha kwincwadi yeZenzo, wathi ubaye kaThixo, baye abantu izophela. Kwasho Gamaliel, indoda enkulu, a philosopher of those days, yathi, "Ndinamava, abantwana bam, lento uba yekaThixo, hayi nolwa nincame, bantwana bam, nichitha amandleni. Uba yekaThixo lento," wathi, "uba yabantu izosiphelela, kodwa uba yekaThixo, noba ingangathi ayinamali, kodwa uba yekaThixo, noba ingangathi ayisapoti, uba yekaThixo, inomnikazi wayo ezulwini. Lento ine-durability yayo lento." Yeah, haleluya. Jesus. Izawuhlala, izawuhlala. Not only in South Africa, Namibia is waiting for God's son. Some countries ezifana noLibya, omama Gaddafi ubuya besekhona. Ndifuna ukumxelela maGaddafi, ubuye busekhona, we are coming to Libya. The countries ezinama-Muslims, kukhona ii-countries ziphethwe ngama-Muslims, yabona, athwala le nto yakhona, athwala le ibotyo yakhona, ngeke weve xa icula, oh. Awaxelela sithi iyeza le nto, le nto kaThixo iyeza, le nto kuzinto kaThixo. Uba kwelaa sonto uhleli kulo, noba bambalwa, uba linoThixo, lizawuqhubeka. Don't mobilize abantu, because not everything enabantu abaninzi ekaThixo. Abanye abantu abakhona ngobathwala, athwalela isonto ukulandela, athwalela i-followers. Followers zikhuphe imali, ziyibeke phaya, zingafumani niks. Befumana isipeyiti qha.